neraskeun hadis niatnya. Hadis niat anu kamari urang ngabahas bahwasannya segala sesuatu itu tergantung niatnya dan seseorang itu akan dibalas tergantung daripada niatnya. Nah, meneruskan hadis nu kamari, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Maka barang siapa yang hijrahnya karena Allah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utusannya, maka hijrahnya itu karena Allah dan karena Rasulullah. Aya perkara hijrah ayeuna. Aya perkara hijrah. Ari hijrah teh naon? Kok zaman ayeuna seueur nya pemuda-pemuda, ayo pemuda berhijrah gitu. Hijrah. Hijrah teh naon tah hijrah? Hijrah teh secara syariat nyaeta mufaraqatul daril kufri ila daril Islam. Secara syariat makna hijrah teh kos kitu, meninggalkan tempat kekafiran menuju tempat Islam. Sakumaha para sahabat Nabi baheula berhijrah dari kota Mekah yang dulu masih dalam keadaan kufur menuju kota Madinah yang mana kota Madinah sudah menyebar agama Islam. Nah, adapun kenapa orang-orang zaman sekarang yuk kita berhijrah, wah saya sudah hijrah, mungkin eta maksud hijrah nate dina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam anu diriwayatkeun saya oleh Sahih Ibnu Hibban ya, yang berbunyi awal muhajir man hajara manahallahu anhu. Orang yang berhijrah itu adalah orang yang meninggalkan apa saja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala perbuatan yang haram ditinggalkan itu namanya hijrah. Jadi hijrah iya ya dua maknanya. Makna nu hagigi nyaeta meninggalkan tempat kekafiran menuju tempat Islam, atau meninggalkan perbuatan-perbuatan yang tidak baik menjadi lebih baik lagi. Meninggalkan perkara yang diharamkan oleh Allah menuju perkara yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun hijrah, ternyata hijrah ieu di zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam terjadi dua kali. Hijrah terjadi dua kali. Ustadz, biasana kan hijrah teh ka Madinah, muhun. Tapi saencana aya hijrah oge. Nyaeta hijrah ka negeri Habasyah. Negeri Habasyah lamun ayeuna teh nyaeta negeri Ethiopia. Negeri Ethiopia. Kunaon di negeri Ethiopia teh? Sabab pimpinana nyaeta Raja Najasyi memegang teguh Injil anu asli, di ajaran daripada Nabi Allah Isa alaihissalam. Can dirubah kos ayeuna. Perjanjian baru, perjanjian lama, Injil Markus, Matius, Barnabas, Lukas, wah banyak. Aya mah. Nu baheula bener-bener asli. Eta umat muslimin pada umur Nabi sallallahu alaihi wasallam 45 tahun, tahun kelima setelah kenabian, itu disuruh oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk berhijrah ke negeri Habasyah. Karak setahun dengar desas-desus katanya orang-orang di Mekah sudah masuk Islam. Sudah masuk Islam, udah, yuk balik lagi. Dari Habasyah balik ke Mekah, ternyata hoax. Jadi zaman baheula lagi ayahnya hoaxnya. Ternyata masih kena kafir, anu datang disiksa deui sampai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan lagi untuk berhijrah pada tahun ke-7 setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul. Jadi umur 47 tahun Rasulullah memerintahkan para sahabat untuk berhijrah kembali ke negeri Habasyah, dipimpin oleh Ja'far bin Abi Thalib, misanan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu yang pertama ke negeri Habasyah. Yang kedua pada tahun ke-13 umur Rasul sallallahu alaihi wasallam 53 tahun, Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah pada usia 53 tahun, tahun 13 kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berhijrahlah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam menuju kota Madinah. Aya nu ninggalkeun istrina anu masih kena kafir, ninggalkeun suamina anu kafir, ninggalkeun bapak ibuna anu masih kafir, ninggalkeun saudara sanak pamilina anu masih kafir, ninggalkeun sadayana sampai hartana imahna ditinggalkeun.
demi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka pahalana barang siapa yang berhijrah untuk Allah dan untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka hijrahnya itu pahalanya untuk Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah pasti akan ngebales. Emang aya naon? Ternyata aya oge hijrah tapi niatna beda. Naon sih niatna? Niat ieu tamyizul adah anil ibadah. Niat ieu untuk membedakan antara kebiasaan dengan ibadah. Gambaranna sama tapi niatna beda. Contoh ieu mah nya salat di masjid. Aya anu niatna usolli fardhol isya, aya anu niatna usolli qobliyatul isya. Sama-sama salat tapi niatna beda. Anu ieu salat sunnah, anu ieu salat naon? Salat fardu. Atau misalnya tadi hari Jumat aya nu ibak heula mandi. Mandi naon tah? Mandi sunnah saentan sancan salat Jumat. Maka niatna mandi untuk salat Jumat. Anu sabelahna mandi oge tapi niatna teu salat Jumat. Niat we mandi. Da hudang sare teh bau teh. Hayang we mandi. Oh niat tah. Dua-duana sarua mandi tapi pahalana beda. Kunaon? Niatna. Nu ieu niatna mandi sunnah arek salat Jumat. Nu ieu mandi biasa. Nu ngabedakeun niat. Ternyata aya para sahabat Nabi anu hijrahna ka Madinah lain karena niat karena Allah sama Rasul. Kunaon niatna? Nah, disebutkan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ma hajara ilaih." Maka barang siapa yang berhijrah karena dunia, urusan bisnis, urusan usaha anu arek didapatkeun ku anjeunna atau perempuan yang ingin dinikahinya, maka hijrahnya itu karena dunia dan karena perempuan, bukan karena Allah dan karena Rasul. Hijrah tadi dapat pahala. Niatna naon? Niatna dunia. Niatna naon? Niatna sabab awewe. Emang aya. Jadi baheula teh aya namina muhajir ummu qais. Naon teh muhajir ummu qais? Jadi aya jalmi bade ngakhitbah. Sana khutbahnya khitbah ngalamar istri. Eta istri namina Ummul Qais, ibuna si Qais. Teu sempet ditarima kaburu hijrah eta Ummul Qais teh ka mana? Ka kota Madinah. Akhirna anu rek khitbah ieu mimilu ka mana? Ka kota Madinah. Niatna naon? Niatna hijrah apa karena awewe teh? Karena awewe. Nah, eta disebutkan wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha. Niatnya karena pengen menikahi atau karena dunia. Wah, di Makkah hese ya usaha mendingan ka Madinah lah. Sing we tempat anyar mah usahana bakal lancar. Nah, eta nu niatna karena dunia, maka hijrahna itu karena dunia bukan karena Allah dan Rasulnya. Dapat pahala teu? Teu dapat pahala. Makanya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam rata-rata datang ke kota Madinah teh teu bogana naon, dipersaudarakan ku kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antarana aya satu sahabat luar biasa namina Abdurrahman bin Auf radhiyallahu an. Salah satu sahabat yang diberikan kabar oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam 10 sahabat yang masuk surga. 10 sahabat masuk surga. Enak ya? Jadi misalnya Nabi sallallahu alaihi wasallam di majelis ya, calik di dia, itu Rasulullah menyebutkan 10 sahabat yang masuk ke dalam surga. Padahal masih di alam dunia, can maut. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid, Zubair bin Awam, Talha bin Ubaidillah, Abu Ubaidah bin Jarrah, Abdurrahman bin Auf. Wah, eta 10 sahabat disebutkan. Jadi lamun misalnya di dia enak banget ya. Misalnya kanjeng Nabi nya, khair asup surga. Wah, geus dah. Lamun khair asup surga geus moal salat-salat deui, geus dijamin asup surga. Sahabat Nabi teu kos kitu. Sahabat Nabi henteu kos kitu, tambah rajin. Di antaranya Abdurrahman bin Auf. Ya, Abdurrahman bin Auf ya pas datang ke kota Madinah dipersaudarakeun jeung orang Ansar. Lalu cek orang Ansar, "Ya, kieu Abdurrahman, saudaraku. Saya nih punya istri 2. Bayangkan, kalau kau suka salah satu istriku, saya akan ceraikan untukmu." Hebat tuh kos gitu. Aya, "Hai Abdurrahman, saya ini punya rumah tingkat, loteng. Kau boleh pilih yang mana? Mau yang atas atau yang bawah?" "Wahai Abdurrahman,
saya ini punya harta sekian dinar, sekian dirham. Kalau kau ingin, saya akan bagi dua. Untukmu setengah, buat aku setengah. Eta persaudaraan kos gitunya. Kira-kira zaman mana ya kos gitu? Hah? Waduh, luar biasa. Tapi naon jawaban Abdurrahman bin Auf? La dullani anis suq katanya. Dan. Coba tunjukkan ke ana mana eta namina pasar, mana pasar. Ternyata Abdurrahman bin Auf ieu emang ahli dagang. Jadi saking ahli dagangna sampai cek sahabat cenah, iya Abdurrahman lamun nyekel batu dibalikeun jadi emas. Maksudna naon? Bisa wae dijual, naon we bisa kajual. Emang aya jalmi kos kitu nya? Jago gitu jualan. Lamun geus di lobi ku anjeunna heuh we jelema biasana tah. Ta leasing motor, leasing mobil tah ya. Biasanya gitu jarago tah. Ya sales teh jarago. Ya Abdurrahman Auf hebat ya. Dagang luar biasa. Sampai jadi saudagar, kaya raya. Sampai kaya raya, iya subhanallah. Hese miskin, bayangkan deh. Jelema mung miskin, iya hese miskin. Jadi hartana habis dibelanjakan untuk perjuangan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Keuntungan di pasar diberekan ke perjuangan Islam. Biar Islam maju, biar Islam kokoh, biar Islam jaya. Habis. Sampai pernah satu cerita Abdurrahman bin Auf ieu hayang miskin kumaha carana cenah. Hese ieu teu bisa untung terus, emang bener. Sa jalma anu bersedekah pasti dilipat gandakan ku Allah Subhanahu wa taala. Mau mungkin miskin. Mana qasamalun min sadaqah bal yazdad. Tidak akan berkurang. Harta yang disedekahkan akan tetapi akan bertambah. Rasulullah berkata 3 kali. Ya Abdurrahman Auf pernah suatu hari penduduk kota Madinah ya kan biasanya bercocok tanam kurma. Namun anjeun ke umroh atau haji pasti toh pohon-pohon kurma seur di kota Madinah. Kebenaran keur dijual teh eta pohon korma, lamun korma anu kene baseuh namina rutob. Eta amis ka cida. Biasana dilebetkeun kana kulkas. Jadi lamun dibuka teh wah luar biasa, nikmat luar biasa. Kemudian panas-panas. Ya, udara panas, makan non rutab. Waduh nikmat. Lamun kos kalamian kayak eta tanda kurma basah jadi kering. Namina tamer. Namina korma anu dijual ya di toko-toko anu orang sok ngamaman tah lamun buka puasa tah eta korma kering tepati laku lamun kurma kering lamun lakuna rutab akhirna eta seluruh Madinah rugi teu kajual kurma rutobna nu aya kurma kering aduh karunya ya babaturan ya rugi sadayana ya aya geus diborong ku Abdurrahman Auf diborong sa Madinah diborong bayangkeun sa Madinah tong sampai rugi diborong ku Abdurrahman bin Auf dibere duitna penjual kurma dibawa ka imahna sadana eta kurma sa Madinah bayangkeun sa Bogor dibeli kurma diasupkeun ka imah kos kumaha tah di mana subhanallah niatna ya alhamdulillah duit ana seep oge teu mikirkeun yang ke dihisab di hari kiamat tenang santai jak Abdurrahman bin Auf teh teu aya duit enang seep bisa nolongan batur alhamdulillah sana. Telami aya jalma di Yaman datang dari negeri Yaman ke kota Madinah sebab Madinah terkenal dengan jualan kurma. Iya orang Yaman datang ke Madinah yang anon coba. Saya ingin cari kurma tamer, kurma kering. Di mana ya? Waduh, habis. Habis. Coba ke penjual belah sana ditanya deui. Ada kurma kering, bukan kurma basah. Habis. Coba sebelah sana, tuh habis, sadayana seep. Kamarana kurma kering dah ya. Arek diborong ka Yaman sana. Diborong semua oleh siapa? Abdurrahman bin Auf. Di mana bumina? Di ditu, didatangan. Sampai kadinya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya orang dari negeri Yaman. Terus saya cari kurma apaan? Kurma kering. Saya cari di Madinah, gak ada. Katanya adanya di engkau Abdurrahman bin Auf. Kau sudah borong seluruh kurma yang ada di Madinah. Karena kamu sudah duluan beli, saya beli 2 kali lipat. Dibeli 2 kali lipat. Meserna baharaha sekian, ana beli 2 kali lipat. Bayangkan, eta kurma saimahna dibawa ke orang Yaman, dibawa ke Yaman, numpuk deui duitna eta Abdurrahman bin Auf. Lieur deui ya Allah kumaha nyaepkeun ieu karek disedekahkeun datang deui. Nah eta imana para sahabat Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Nah, di dia disebutkan di dalam hadis bahwasannya hadis niat ya, lamun niatna orang nolongan batur pasti tulung ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya ya hadis niat disebutkan setengah daripada ilmu agama. Setengah ilmu agama aya di hadis niat. Dan setiap ulama-ulama hadis pasti di dalam kitabna pertama kali pasti bab niat. Nah, di antarana ieu bab niat ieu diriwayatkan oleh Imam al-Muhadditsin, kedua imam orang ahli hadis. Siapa yang pertama? Yaitu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah al-Bukhari. Ternyata orang kara kenal nya Imam Bukhari pernah dengar kan? Sanes Japri Bukhari sanes. Imam Bukhari eta namina Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah al-Bukhari al-Ju'fi. Jadi ia Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah kunaon dijuluki al-Bukhari karena kelahiran Bukhara. Bukhara ieu daerah pecahan Rusia. Lamun aya nama lamun teu salah negeri Uzbekistan. Uzbekistan daerah Bukhara. Nyata Imam Bukhari lahirna di Bukhara. Jadi aneh. Jadi rata-rata subhanallah ulama-ulama di Islam rata-rata lain orang Arab. Walaupun orang Arab aslina, tapi agama Islamnya muncul di Arab, tapi nu jadi ulama-ulamana orang-orang non Arab, orang ajam. Di antara ya, di dalam ilmu hadis anu terkenal Imam Bukhari. Imam Bukhari orang mana? Ternyata orang Uzbekistan, pecahan Rusia. Begitu juga Imam Muslim muridna. Orang mana? Orang Iran, Persia. Begitu juga di ilmu tasawuf yang terkenal dengan Imam Ghazali, benar? Eta Imam Ghazali orang mana? Orang Tus. Orang Tus itu daerah Iran, Persia. Seperti di dalam ilmu nahwu, siapa? Imam Sibaweh. Ilmu tata cara bahasa Arab, ilmu nahwu, Imam Sibaweh. Orang mana? Orang Arab. Lain. Orang mana? Orang Persia. Jadi rata-rata anu menjadi ulama teh lain orang Arab, tapi orang non Arab. Berarti tanda naon? Al ilmu mutlak. Ilmu itu milik siapa saja. Siapa yang mau berusaha belajar mempelajari, maka dia akan menjadi orang yang berilmu. Jadi untuk pantang, oh iya mah lain orang Arab, orang Bantarjati, itu bisa jadi orang alim. Oh teu saha. Lamun arek belajar pasti bisa. Mama Ajengan Nahrawi orang Tanah Baru, kok bisa jadi ulama? Eta. Mama Abdullah bin Nuh, sampai Raja Yordan datang ke pesantren Ihya Ulumuddin. Eta orang man? Orang Bogor. Kok bisa? Bisa. Jadi mutlak ilmu mah. Saha anu rek belajar jadi insyaallah. Nu penting bersungguh-sungguh. Nah Imam Bukhari kos kitu oge. Beliau Imam Bukhari dijuluki Al-Ju'fi karena akina anu namina Mughirah masuk Islam oleh seorang yang berdakwah dari negeri Yaman berbangsa Al-Ju'fi. Maka Imam Bukhari dijuluki Al-Ju'fi. Beliau Imam Bukhari dilahirkan setelah sholat Jumat tanggal 13 bulan Syawal tahun 194 Hijriah atau tepatnya tanggal 21 Juli tahun 810 Masehi. Itu Imam Bukhari. Imam Bukhari pertama kali lahir beliau dalam keadaan buta. Sampai ibuna nangis ngedoa ke Allah Subhanahu wa taala, sina sembuh ya Imam Bukhari. Allah subhanallah luar biasa. Mimpi Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Sampai akhirnya sembuh Imam Bukhari. Imam Bukhari kembali sembuh, bisa melihat, ngafalkan hadis. Dari kecil Imam Bukhari itu sudah hafal hadis 70.000 hadis. Leutikna keneh geus hafal 70.000 hadis. Sampai beliau ini disebutkan bahwasannya pernah diuji kecerdasan Imam Bukhari
Ternyata luar biasa, cerdasna luar biasa. Hafalana. Jadi Imam Bukhari lo mengapalkan cenah tekengeng ningali sekedik matana panona langsung hafal. Jadi sekali baca langsung hafal. Jika meninggal kieu set perem langsung hafal. Imam Bukhari teh. Eta kekuatan hafalan kos kumanya bara giga kira-kira teh otakna Imam Bukhari luar biasa. Imam Bukhari ya meninggal dunia di daerah Bahrantang, daerah Bukhara. Itu meninggalnya tanggal 1 Syawal. Jadi kebetulan hari Id meninggal dunia Imam Bukhari. Hari Id meninggal dunia tahun 251 Hijriah. Beliau meninggal dunia pada usia kurang lebih 62 tahun, bertepatan dengan tanggal 31 Agustus 870. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Dan juga ini hadis diriwayatkan oleh Imam Abul Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Kushairi, anu terkenal dengan Imam Muslim. Ya hadis diriwayatkan oge ku Imam Muslim. Imam Muslim dilahirkan tahun 204 Hijriah. Beliau belajar kepada Imam Ahmad bin Hambal, belajar juga kepada Imam Bukhari, dan meninggal dunia di usia 55 tahun tanggal 25 Rajab tahun 261 Hijriah. Pupusna aneh, diceritakan pupusna aneh. Jadi pernah satu hari Imam Muslim ya selepas asar, Imam Muslim ngadakan itu yang namanya perkumpulan, pembahasan. Pak aya masalah teka pendak hadisna. Akhirnya Imam Muslim masuk ke dalam rumah. Diambil tak buku-buku di perpustakaanna. Bilang kepada khodimna, entong aya nu asupnya ka jero. Oh iya aya titipan, naon? Kurma, satu keranjang kurma. Dibawa ku Imam Muslim. Tek. Neangan tah hadisna naon? Ieu hadis teka mana? Ieu bari ngamam kurma. Sabutir. 2 butir. 3 butir. Sampai akhirnya keranjang kurma kosong habis eta hadis kapendak. Pas kapendak pupus. Jadi pupusna sebab neangan hadis, pupusna gara-gara ngamam kurma sakeranjang seep. Eta Imam Muslim. Nah, Imam Muslim ya. Nah, ini diriwayatkan fi sahihihima alladzaini huma ashahul kutubul musannafah. Ini hadis diriwayatkan di dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, yang mana kedua kitab hadis tersebut adalah kitab yang paling sahih yang dikarang di dalam kitab hadis. Jadi Sahih Bukhari itu Imam Bukhari mengumpulkan selama 16 tahun. Kitab Sahih Bukhari 16 tahun dikumpulkan, terdiri dari 7.563 hadis. Dari ratusan ribu hadis dicek yang paling sahih baru dimasukkan. Lamun Imam Muslim mengumpulkan Sahih Muslim selama 15 tahun. Dari 300 ribu hadis terus dicari paling sahih. Anu tersisa 12 ribu hadis. Jadi 12 ribu hadis di Sahih Muslim. Ayeuna kan zaman ayeuna ya. Lamun misalnya di bejakeun teh, "Ieu sunnah, mana hadisna?" Kan gitu kan ya. Naon dalilna? Aya hadisna teu sunnah. Kayak dikeluarkan ke orang hadisna teh kos kieu. Kan ditanya, "Ieu hadisna sahih atau henteu?" Nah, bener teu? Lamun hadisna sahih diamalkeun, lamun henteu moal diamalkeun. Padahal lamun ditanya balik, ari hadis sahih teh naon? Pasti cicing dah. Bener teu? Jadi lamun orang, "Ieu hadis sahih." Sahih yo, sahih. Sahih naon ya? Di kitab naon ya? Di kitab Imam Bukhari. Lamun ditanya balik, ari hadis sahih teh naonnya? Ya hadis sahih. Iya sah eta naon? Ya sahih, sah lah ibaratnya gitu. Orang sina terangnya hadis sahihnya. Hadis sahih itu adalah hadis yang mana tercukupi 5 syarat.
5 syarat. Lamun 5 syarat itu tercukupi eta hadis maka menjadi hadis yang sahih. Di antaranya hadisnya itu adalah ittisalus sanad, bersambungnya sanad. Jadi misalnya Imam Bukhari nulis haddatsana Abdullah bin Yusuf, memberikan hadis kepadaku Abdullah bin Yusuf. Akhbarana Malik, yang mana Abdullah bin Yusuf telah mengkhabarkan kepada beliau Imam Malik bin Abi Zinad. Anil A'raj, yang mana Malik ini mendapatkan hadis dari A'raj. Wa an Abi Hurairah, yang mana A'raj mendapatkan hadis dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'amul itsnain kafi tsalatsah. Makanan untuk 2 orang cukup untuk 3. 2 orang ya. Misalnya maulid dibagikan sanampan, anu dahar 2 orang ngumpul. Kira-kira iya 2 orang cukup jeung 2 orang? Henteu, cek Rasulullah, cukup kalau misalnya ada 1 lagi nambah, 3 orang. Jadi makanan untuk 2 cukup apa? Untuk 3. Nah, ini yang merawinya itu harus bersambung. Dari Imam Bukhari misalnya ke Abdullah bin Yusuf kepada Malik bin Zinad kepada Imam A'raj kepada Imam Abu Hurairah, bersambung. Jadi sanadnya harus bersambung. Nah, ieu persambunganna luar biasa. Imam Bukhari mensyaratkan bahwasannya nyambungnya harus bertemu face to face. Jadi tetiasa tah Abdullah mendapatkan daripada Malik henteu langsung belajar langsung teu diterima. Kapendak teh ya Abdullah jeung Malik. Untuk kapendak tapi sazaman teu bisa. Lamun kapendak diterima hadisna, masuk Sahih Bukhari. Lamun Imam Muslim teu, nu penting sazaman. Sazaman weh. Henteu. Walaupun teu kapendak, nu penting sazaman. Lamun teu sazaman baru teu diterima. Ya. Ya kudu sazaman, kudu mendakan. Nah, eta syaratna. Jadi sanadnya itu harus bersambung dari si perawi sampai kepada Rasulullah. Makanya para muhaddis rata-rata al-muhaddis, al-musnid, al-hafidh, julukannya seueur karena meriwayatkan dari beliau sampai Rasulullah. Sanadnya menyambung. Kalau menyambung, nah berarti syarat pertama jadi sahih. Syarat kedua adalah rawi. Perawinya itu harus bijak, harus adil. Syarat adil itu adalah orangnya itu harus muslim, tak bisa kafir. Ini ngawetkeun saha? Orang kafir tak bisa. Kudu orang muslim. Pertama muslim, anu kedua orangnya berakal. Henteu idiot, henteu. Ya, kudu berakal. Anu katilu dia tidak berbuat fasik. Tidak berbuat dosa besar. Atau berbuat dosa-dosa yang kecil tapi terus-menerus. Ieu mah dosa leutik sedikit. Ieu mah dosa leutik sedikit jadi bukit akhirna. Ieu syaratna. Dan adalatul rawi, orang itu harus menjaga kehormatan sebagai orang yang membawa hadis. Jadi syaratnya luar biasa aja. Orang muhadis ya. Jadi entong sampai misalnya nongkrong di jalan. Wah, yuk muhadis kok nongkrong di jalan. Wah, teu ditarima. Kitu hungkul padahal, kitu hungkul. Nongkrong di jalan yang babaturan, eta langsung turun tah derajat hadisna. Tidak menjaga kehormatan hadis. Begitulah orang-orang dulu menjaga kehormatan hadis seperti itu. Sampai Imam Malik bin Anas pernah lamun kerjalan ditanya, "Wahai Imam, saya mau bertanya kepadamu." Bertanya bab apa? Ilmu fikih. Oh ya udah, apa pertanyaannya? Langsung dijawab. Tapi lamun misalnya ditanya, "Wahai Imam, saya ingin bertanya kepadamu." Ilmu apa? Ilmu hadis. Kehelanya antosan heula. Ibak heula. Bayangkeun. Mandi dulu. Sudah mandi wudu. Sudah wudu pakai baju yang bersih, pakai minyak wangi. Baru tanya, "Ayo, hadis apa yang kau akan tanya?" Ditanya, "Kenapa Imam seperti itu?" Karena menghormati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ditinggali tah adalatul rawi sama kos kitu. Sampai orang-orang baheula ieu pernah ngadenge.
Oh, di Bantarjati misalnya ya, aya muhadis. Oh, bener, datangan yuk, datangan. Wah, pas datangan ternyata si perawi hadisnya ya memiliki tunggangan, memiliki hewan piaraan. Di pasian naon? Di pasian cek orang mah wortel teh sayuran digegekeun tah. Aya. Hewanna datang, pas deket dibohongan hewanna. Eta perawi hadis balik deui teu jadi. Kunaon? Hewan unggul dibohongan, komo di manusia tah teu jadi sampai kadinya tah. Penjagaan hadis seperti itu. Makanya hadis-hadis Nabi SAW semuanya sahih, terjaga sampai kita, sampai sekarang orang bisa menikmati hadis-hadis Rasul SAW karena terjaga periwayatannya sampai Rasul SAW. Itu syarat kedua. Syarat yang ketiga, tamamu babat. Wah, yo hese yo. Tamamu babat nanti kudu sempurna hafalana. Hafalana mesti sempurna. Sempurna kumaha? Misalna, ieu mah misalna ya, tersare dihudangkeun. Udah. Hadis niat kos kumaha? Langsung hudang, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa faman kana hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratuhu ila rasulih wa man kana hijratuhu lid dunya usibaha min muratin yanquhu fa hijratuhu ma hajara ilaih. Eta karta mah mudabat. Tapi lamun dihudangkeun hadis niat non. Naon ya? Niat. Naon ya gara-gara innamal amalu. Innamal biniat. Eta turun derajatna. Teu jadi hadis sahih. Kunaon? Eta jelamana teu kuat hafalana. Atau kuat hafalana, sampai ka kolot pikun. Aya kan kos gitu? Pikun. Kumaha pikun? Geus turun derajatna. Itu sampai kadinya ulama hadisnya ngajagi kumaha ieu hadis sina tetep dalam keadaan sahih. Ditingali nyambung tuh sanatna, ditingali kumaha hafalana, ditingali kehormatan eta muhadis kumaha. Sisana nyaeta khuluhu minasyudzud wa khuluhu minal illah. Jangan sampai itu si perawi ya berlawanan dengan perawi yang lebih terpercaya, lebih top. Maka tidak diterima kalau berlawanan. Ya, misalnya Imam Muslim meriwayatkan ayamut tasyrik, ayamu akal wa syurb. Hari tasyrik 11, 12, 13 itu adalah hari makan, hari minum, tidak boleh berpuasa. Dan ini Imam Muslim meriwayatkan dari beberapa jalur sampai Rasulullah. Ada periwayat lain yang namanya Musa bin Ulay itu menambahkan yaumu Arafah wa yaumu tasyrik itu yaumu aklin wa syurb. Aya nambahan ayam Arafah. Ieu kumaha ya? Kok di dieu riwayatna aya mutasyrik kungkul? Kok di dieu? Anu ya? Kok nambahan yaum Arafah, hari Arafah. Terus hari tasyrik. Ieu kumaha teh? Berlawanan. Ditinggal ayeuna. Musa bin Ulay jeung Imam Muslim jeung riwayat anu lain leuwih kuatan mana? Leuwih kuatan ieu. Aya geus ieu syadz. Maka ieu hadis terjadi naon? Terjadi sahih karena berlawanan dengan yang lebih terpercaya, lebih kuat di dalam ilmu hadis. Yang terakhir, hadis tersebut harus tidak ada illah. Illah penyakit di dalam hadis yang orang-orang perawi hadis kalau dilihat, oh ini tidak termasuk hadis yang sahih. Ya, nah ini harus orang-orang benar-benar ahli hadis. Nah, itu 5 syarat. Ya, 5 syarat itu diterima hadis menjadi sahih. Jadi kan alamun akhirnya jadi paham ya. Lamun ditanya, "Yo hadisna naon?" Ya hadisna ieu. Hadis sahih itu sahih. Lamun ditanya, sahih teh naon? Nah, bisa dijawab. Nah, 5 syarat tadi tah. Eta hadis sahih ya. Insyaallah kayak orang teraskeun deui 2 minggu depan ngaos naon tafsir apa ngaos fikih apa ngaos naon dia? Terserah deh nya. Nu mana weh, yang penting mah urang makmurkeun masjid urang Al Mustafa nyaeta masjid karuhun urang dengan niat Allah Subhanahu wa taala berkahna urang ngaos hadis ya. Ngaos hadis. Kemudian hadis Bukhari kelebihanna Imam Bukhari ya lamun dikhatamkan pembacaan kitab Sahih Bukhari di satu tempat maka bala bencana diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bala bencana pandemi yang menimpa kos ayeuna nya mangatus bener teu? Seueur pupus ya mangatus ya. Ya orderan tahlilan di mana-mana seueur ya. Ustaz Dawi ge tadi tetiasa aya tahlilan di kaler oh ya siap teu kena naon ya. Seueur nu pupus karunya ya. Orang niatkan dengan berkahna daripada hadis Imam Bukhari
Semoga Allah Subhanahu wa taala ngangkat penyawat anu keur nimpah negeri urang khususna desa Bantarjati ya, kampung Bantarjati, semoga dijaga ku Allah Subhanahu wa taala dari segala macam bala bencana musibah. Urang sadayana disehatkan dalam sehat wal afiyah, di dalam taat kepada Allah dan kepada Rasulnya, ala hadiniyah wa likulli niyatin salihah wa la manawa salaf wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.